perlu pergalangi? Tidak, ya. Sioge ras Mas lebe, ya, dua, ya. Iblis itu musuh kita. Ia cerdik seperti singa. Ia lari sini sana. Ia ganggu hidup kita. Iblis itu musuh kita. Baik, peduaken dua, ya. Yesus Juru Selamat kita, Dia mati di Golgota, Dia hapus dosa kita, Dia tebus hidup kita. Yesus Juru Selamat kita. Enggo nge begi cuping pertendinta ndai. Enggo, kai nina? Iblis musuh. Iblis ndai uga, ia cerdik. Uga cerdik ia, nipuna kita, oke? Uga ia gangguna geluhta ndai. Ise si ngganggu geluhta? Iblis. Bas si peduaken uga nina, Yesus Juru Selamat. Juru Selamat uga penyelamat. Juru Selamat uga rela ia mati di atas kayu salib. Hapuskenna dosanta. Apai gampangen erteman ras musuh ras asa Juru Selamat? Juru Selamat, oh, jadi. Nah, emang kula si gajut-gajutken musuh ndai, oh, jadi. Ue, adi pernah den si tama ka bas bajunta si kitik e bas pe. Ue, ula kita nggit erteman ras musuh ndai. Tapi Juru Selamat ndai si bahan teman. Kundeken sada bait, mis kangkari terdiri kenca kita kan kuda tende. Ulang serang. Megapan gelah nambiar Iblis ndai. Wah, kelewat-kelewat ina kan talo senda. E maka risih-risih jangan oke. Gelah nula bekina tena. Banna ka lit siakap mengir bas cuping te. Gelah nula si begi maka megapan gelah nakiam ndauh Iblis ndai. Iblis itu musuh E pe ndai. Seh kari rumah, adi lit je tanda matana, gaban. Ampokken mekiri. Ue, e kari dalan sereh nungkir, nungkir. Kita pe adina, ku je ka kari usur, usurta. Kita si enggo pernah ndai, lit denga nge si susun-susun sapu tangan man tanta ndube. Lalu, ue. E maka adi enggo kari alokenndu Tuhan Yesus, ue, ampokken kerinana. Tanda mata ras man tanta mbare. Adi mbarenda kang ku je kita temanta. Adi ku si sambari nde temanta Tuhan Yesus. Ulanai ban je barang ndai. Reh kari usur nungkir-nungkir oge. Erbanca jadi kari usur perubaten. Pusukta pe kari ku je ka usur. Janah temanta si mbaru nda senang ya. Lah, me, cuba gajuk-gajuk dulu. Foto matandu dariku. Enggo me kap kari tinju, oge re. Kai gelar ate me, nangis perbapan. Oh, Tuhan ndai pe bage, la ia nggit je duana. Malam, maka sada nge situhuna je ku gereja pe kita, adi je denga sidah ndai, nggit ka anu je Tuhan ndai. Nah, ya. Jadi harus nge sada, mungkin Dibata ndai, Dibata si percemburu. La kal ia nggit dua. La ia nggit dua. Maka syukurken adi denga kari je, langa mo je Tuhan ndai kita. Adi ganti atendu, kutukari me sendah. Kam Tuhan Yesus, Dibatangku, Juru Selamatku. Kam saja kuikutken, ndahku kerinana. Si labo Tuhan ndai ninta, oke. Enda barang-barang ndai ninta. Sendeken sekali nari, sendeken man. Iblis itu musuh kita. Ia cerdik seperti singa. Ia tak di sini sana, ia ganggu hidup kita. Iblis itu musuh kita. Yesus Juru Selamat kita. Dia mati di Golgota. Dia hapus dosa kita, Dia tebus hidup kita. Yesus Juru Selamat kita. Mari ertoto kita. Tuhan, i jenda kami enggo pulung ras keluarga kami. Ate kami, Kam reh ku tengah-tengah kami, guna petandaken diriNdu, bage pe guna nandai musuh e, gelah ula kami tebu-tebuna. I bas gelar Yesus Tuhan kami, kerina pendahin setan iblis ndauh i tengah-tengah kami nari. Kami enda nembah man Yesus, Dibata si enggo reh ku doni, enggo salibken erkiteken dosa kami, enggo kuburken, wari peteluken nggeluh ulihi, nangkih ku Surga, janah reh denga sekali nari guna ngadili si nggeluh ras si mate. I jenda Tuhan Yesus, pindo kami, malekatNdu erkawal, bereken ketenangen man kami guna megi soraNdu. Kam alu pendahin KesahNdu si Badia erdahin i tengah-tengah kami. Bage pe hambaNdu si la beluh, si la megegeh, endesken kami ku bas tanNdu. Bersihken alu darehNdu si badia, bungkus alu darehNdu si badia e, janah babai ia ku datas kayu persilangNdu, gelah ras Kamlah ia nuriken kataNdu man kami kerinana. Enda me pemindon kami, i bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Mari sinin bahanta. Enda enggo wari peduaken. Jadi enda berngi si terakhir. Iya. Enggo idahndu gambarndu ndai, ari? Ue. Adi ndai mbera-mbera ku surga nina, sabapna e labo ku surga. Adi mbera-mbera udan nina, udan nina kakndu adi mbera-mbera. Labo gua pe angin-anginna nina ise, bage. Bage ka nge adi mbera-mbera. Apai dage gambarndu ndai, ya? Ku ja kakndu kerina si tepet e, erlumba kita ku ja. Sada pe kita la si pandang, la si pandang kunjuten, sada arih kita ku ja kerina. Sada ngenca si ngambatisa, Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus enggo ku surga, e maka suruhna perberita si meriah ngambatisa. E makana tiap aku erberita Berita Si Meriah enda bas pusuhku, ngambati kade-kade kami ndai ku kebenen, gelah ula min tepetna enda, tapi banci min ia ertobat reh ku Tuhan i bas diri Tuhan Yesus. Ya, labo dalih langa pe kam seh jenda. Paling tidak enggo ietehndu langa ku jenda dalanindu. Ya, aku langa bue. Bingung-bingung denga aku bagi sada enda nindu. Nah, banci. Ya, aku enggo kap ndeher ku je nindu. Ue. Adi enda me nono mansurinken me bagi. Ue. Adi enda tenahken sangkep nggeluh. Beru kalimbubu sendalanen kerinana, kataken man runggun, man pandita perpulungen, laguna enggo lit. Kai laguna? Ise ndia temanna? Ise temanna jenda? Si bolis ma, si bolis i neraka. Kam mbetendu jenda? Tuhu. Ya, begiken ma. Adi la atendu ku ja, begiken kai nina Kata Dibata. Tuhan Yesus si mulahi. I ja nari kin kita perlu pulahina? Enda me ogenta. Enda Tuhan Yesus nina man ajar-ajarNa, "Ota kita ku lepar ah." Ngepari Dano Galilea. E maka nangkihi Tuhan Yesus perahu, idatasi ajar-ajar me perahu ndai. E maka berkat me Tuhan Yesus ras ajar-ajar datas perahu ndai ku lepar dano, e me ku daerah Gerasa. Asup Tuhan Yesus datas perahu ndai tunduh Ia. Medem Ia. Kai maka Tuhan Yesus tunduh medem Ia? Latih kapna melayani. Adi Ia Tuhan, kai maka banci Ia medem? Enda me hebatna. Dibata ndai enggo jadi manusia. Ban gelarna Immanuel. Immanuel ertina Dibata ras ita. Dibata ndai gelarna Elohim, Jahwe. Immanuel ertina Elohim. Immanuel, El enda Elohim. Manu enda daging manusia. Jadi Immanuel ertina Elohim ndai enggo erdaging, erdareh, enggo bali ras kita. Jadi Yesus Dibata ras manusia. Dibata ka Ia, manusia ka. Kuga Dibata manusia ka? Enda Natal. Dibata enggo jadi manusia. Immanuel, Tuhan beserta kita. E maka datas perahu ndai Ia, latih kapna melayani, medem Ia. Engkai? Enggo manusia Ia, tapi asup Ia enggo jadi manusia, labo Ia ngadi jadi Dibata. Umpamana, aku ma Mondan Tarigan. Erjabu aku, ngadi nge aku jadi Mondan? Lang. Tapi lit pupus kami gelarna John Mondan. E maka aku gundari Bapa John Mondan. Ih, tapi Mondan ka. Ma labo ku ngadi jadi Mondan? Oh, tapi enggo tambah jadi Bapa Mondan. Erjabu ka pagi anakku John Mondan, lit ka anakna, tanda ka gelarna Mondan. Aku enggo laki Mondan. Telu gelar tempatken enggo nido Dibata. Mondan. Bapa Mondan, ue. Laki Mondan, seri nge kerina ma. Tuhan Yesus Dibata jadi manusia. Asum Ia jadi manusia, labo Ia ngadi jadi Dibata. E maka banci Ia medem i atas perahu ndai. Asum reh gelumbang si merawa, reh nina ajar-ajar, "O Guru, o Guru, medahken. La kin kutera pe atendu, aminna bene pe kita?" Reh nina Tuhan Yesus man angin ras gelumbang ndai. Ngerana Ia man angin, "Ngadilah, ngadi angin. Jenenglah, jeneng gelumbang ndai." Engkai maka banci ngadi angin? Dibata ngerana. Lit kin la jadi adi Dibata ngerana? E maka i ja nari kin tehndu Yesus e Dibata? Tiap kai si katakenNa bas pustaka, la lit la jadi. E maka ngadi, nina man angin meter, ngadi. Adi kam rembus angin e, ngadi nindu, ngadi kam? Nah, adi rembus datena rembus me bage. Tapi Tuhan Yesus ngadi nina, ngadi angin ndai rembus. Jeneng nina man gelumbang, minter jeneng gelumbang ndai. Engkai? Enda me Ia Dibata. Ia Dibata, kai nina jadi. Ia manusia, banci Ia tunduh, banci Ia man, banci Ia minem, banci Ia akapna latih, banci Ia akapna mesui, banci Ia serko, banci Ia mate. Erkiteken Ia manusia, tapi ndarat kubur nari erkiteken Ia Anak Dibata. Jadi kenca nina Tuhan Yesus, "Ota kita ku lepara," nangkih perahu Ia, i tengah dano ombang-ambingken gelumbang ras angin meter perahuna ndai sergangina, dungna seh Ia i lepar dano, gelarna e me Gerasa. E maka nina jenda ayat 1, "Seh me kalak ndai i lepar dano Galilea daerah kalak Gerasa." Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa. Nusur kenca Yesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kubur nari. Minter reh si ngalo-ngalo. Si ngalo-ngalo ndai ja nari rehna? I kubur nari. Si reh e setanen. Janah ringan i kuburen-kuburen. Uga kin si reh e setanen? Kai ertina man bandu setanen? Ma labo asal naik tensi setanen, maka setanen pe ma labo. Kai ertina si reh e setanen? Enggo lit si deban si la idah ras ia. Adi bage, lit kin setan? Menurutndu lit setan? Lit. Si jagona setan enda nina, "Labo aku lit," nina. Gelah banci kam tegu-tegu tena. Lit setan kai? Ban nina pustaka, lit setan. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Si setanen ndai lanai meriah akapna rumah. Enggo kuburen ia suari berngi. Kam kin kam kuburen suari berngi? Lama. Sikap pe kuburen orang tuata, lo kita merincuh je suari berngi. Tapi enda enggo je suari berngi. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi, gelah ulanai ia ku kuburen ndai. Tapi icedakenna ras iertapina rante e. Perban seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Erkiteken lanai ia nggit rumah, nina keluarga si ranteken saja ia. Gelah ula usur lawes ku kuburna. Tapi ertapina rante ndai. Kam banci kam ertapindu rante? Tali keranjang banci kam ertapindu? Adi banci ertap, ngeri kam e, adi kam e si ras kam. Enda me lit si ras ia maka banci enggo ertapina. Icedakenna ras irtapina rante e, perban seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Cakap enggo lit penggerakna berngi enda ma. E makana sikap bandu kutuhu, fokus kam ku jenda. Nina, suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras i batas uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Suari berngi erdalan-dalan. La ia ngantuk-ngantuk, la ia tunduh-tunduh, la ia medem-medem. Kam pernah kin bage jumpa jelma nidu? Pernah. Asa dekahna la ia medem, sada bulan setengah. La ia ngan obat tidur empat sekali panna. E makana seh kami ku rumahna ndai, reh nina perbulangenna, nindu min permen ingan mendem idindu enda nina, beru Tarigan kaki. Enggo getem. Tilap banci getem. Sada bulan setengah gue permen la tubuh sempit-pit ini. Ya, aduh. E maka mejuah-juah bini. Ini serap makin putar. Juah-juah ni kena. Aku la keteh bagenda si man dahin. Nah, sebabna reh ia ku rumahta, jumpa ras ibu enda, Mama John. Masih layani nanya nina. Bapak John nina. Ah, di pelayanan ini nina. Kubaba misal sadenda, adi pelayanan putar sekali Tuhan Yesus niku. Dapeti si rumah putar ini. Sada bulan setengah, la medem. Tapi engkai maka nggeluh denga ateku? Engkai maka megegeh denga? Enda me lit si nampati ia, ise pe la ngasup nangkap ia. Wari ras berngi ia i kuburen ras ku das uruk-uruk, nderguh-nderguh ia janah itemtemina bana alu batu. Guna kai temtemina bana alu batu? Munuh bana. Bana lit jahat, kayu nggedok, buatna batu. Gerasa enda rih meteruh-meteruh i je, tapi melala batu-batu. Alu batu ndai me temtemina bana, munuh bana. Jadi kai makana munuh bana atena? Piga tahun si lewat, ku Lau Balengka me kami ngabarken Injil. Pagi-pagi wari Sabtu, lit ka si ndilo kami ngelayan Misa. Seh kami i rumah, enggo dem jelma, terben asa kita. Lit si nggilingi sempur, lit si ngkapuri belo. Kuidah enggo ergulung-gulung lit je sekalak perbaban, nderkuh-nderkuh ia. Enda nge si man layanen e ate. E maka suruh keluargana ndai sampatindu bana sitik nina. E maka kunina, uga nge kubahan nampatisa. Ma kutotoken. Tapi jenda ka kap kalak nggilingi sembur, jah ka kalak ngkapuri belo. Adina lawes kari beguna ndai, ma la eteh apai erbansa lawes ateku. Bage bas pusuhku. Tapi dungna lo dalih, Tuhan, ma tersampati ia ateku. E maka kuda kubegi, enggo gernak kuidah daging e ras bajuna e. Erpagi-pagi denga, kira-kira jam 9, jam 10. Mejuah-juah bang ningku lo begina. E maka ertoto kita ningku, ertoto kami. Rengguhna ia, guling-guling, la tehna mehangke nari. E maka rende kita ningku, "Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus ada kemenangan. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, iblis dikalahkan." Toto ka kita ningku. Kira-kira 10 ku 15 menit ertoto kami, rempet ia sadar. Rempet ia sadar, reh nina si ndai, kade-kadena si jenda, "Bapa enda ndai tentun kam, maka enggo kam sadar," nina. E maka nadahina aku dua tania ngalamisa bujur. Nina, bujur nina. Sanga si ndai, sekali seminggu kami ku jah, hari Jumat ku jah, hari Sabtu mulih bage. Jumat sekali narina ku jah ka kami. Dahi kami ka ate kami. Perban nina kin, ndeharana, ku jenda kam denggo reh ka kami. Dahi kami. Dahi kami te kami, lit minter si erkata, "Lanai pedah kam reh," nina. Engkai ningku? Lit nge pendeta kami ngotokensa nina, nina. E merandal, ningku. E hari Sabtu mulih me kami ku Tiga Panes. Pas nangkeng-nangkeng, nangkeng masuk telepon. "Pak," nina, "si padan layani nindu nderbi enggo mate," nina. Teman kami nda engkai ningku. Tengah berngi nari icubakenna bunuh diri. Lalap, la berhasil, ambat ndeharana. Jam 3, jam 4 nina. Kira-kira 5.30, terpedem ndeharana nda pasangna nina lagu-lagu bas HP. Tamana deher cuping ndeharana ndai. Je ia ku belakang, ia lit kin motor hartopna naruhi jo. Tali ngiket barang rama, tambatkenna ku perahuna. Je rempet medak ndeharana ndai, lanai tertolong. Kai enda? Kalak si munuh bana la pernah sisada. Enda bas Pustaka Si Badia, Judas munuh bana ban seluk Iblis. Raja Saul munuh bana ban seluk Iblis. Jadi si terakhir kal sura-sura Iblis enda, e me gelah kita munuh bana. Adi bage engkai maka bapa enda, si setanen enda ndai, banci bagenda kuasa Iblis? Kalak si deban kai maka lang? Nterem nge jelma, tapi me labo nterem kalak munuh bana. Kai erbahanca lit kalak munuh bana? Jabapna, e perban lit pertemanenta, perban lit percakapenta, perban lit perkongsinta ras. Sada nari ka. Enda mbue nge ceritana si kunanami, labo nina-nina. Pernah ka lit 2 tahun setengah enggo reh ku gerejata Tiga Panes. Khotbah ka aku kerna kuasa gelap. Lit sada orang tua ndai tutur mami man bana. La nggit mulih, enggo pe dung kubaktian. Aku langa Denga pe kuakap erkiniteken bere nina man bangku. Nanggo kin melala gerejandu, mami ningku, lit ah, pitu ah katana gerejana pindah-pindah. Terakhir bas gereja tandandu 2 tahun setengah ia je. Bagi katandu ndai, aku lenga bo kuakap erkiniteken nina. Engkai maka bage nindu, mami ningku. Tak talangina bukna, perbiar kami kerina si jadi ndai. La lit bukna keri, kepe pake wig ia. Uga maka bage bukna, mami, pake-pake ningku, pakena wigna ndai. Tiap berngi kap kuguntingi ningku. Engkai maka guntingindu ningku. Lit kin kuakap si nuruhsa, sadar la sadar aku kuguntingi ningku. Berarti lit pernah pindondu man guru ningku mis. Lit. Mis gelarina si anu. Lau si momo barenda. Enggo pe kam ku gereja, mami, lenga bo Yesus temanndu ningku. Bagenda nge akapndu nakku nina. Ue mami ningku. Jadi uga kuban nina. Gundari akukenndu dosandu si enggo pernah ipindondu penampat ku kuasa si gelap. Akuken ku Tuhan Yesus, janah ulanai ulihi. Adi lit barangna benterken. Ciluk. Barangna enggo kap keri nina. Ciluk. Adi lit denga ningku, si man ciluken kena lit nina. Adi bage, alokenndu Tuhan Yesus. Ningku. Kuajari ia ngaloken Tuhan Yesus, bagi si erbinai kam kuajari. Kira-kira 2-3 bulan, ia, aku enggo gedang bukku ndai nakku nina, enggo mulai ia seda bukna ndai. Dungna enggo bali ras bukndu enggo gedang. E maka 3 tahun si lewat, enggo idilo Dibata ia, lanai getapina bukna ndai, e makana enggo gedang. Jadi engkai makana banci lit munuh bana atena, lit ganggui Iblis? Lit kin ndube perkongsinta ras? Lit kin ndube percakapenta ras? Jadi banci enggo piga puluh tahun lenga bo kita sirang ku gereja pe kita. Lenga bo kita sirang, enggo pe sibenterken barang-barangna. Jadi, uga makana nggit ia ras kita, adi kita labo teta ras ia, tipuna kita. Tipuna uga, lo katakenna aku jahat, labo katakenna aku Iblis. Katakenna, aku ninindu, aku kade-kadendu, aku si mate sada wari. E maka siakap si mate tandai, kade-kade tandai, pertendinna reh ku kita. Enda pe enggo kam aku jumpa. La kai banci medem-medem, mula kulayani. Engkai maka la banci kam medem biring ningku. Lit kap bibiku mbarenda mate sada wari. Eroni, kerina jelma mate sada wari, biring lo lit mate telu wari. Mate telu wari. Sada wari biring. Dua mate bibiku e, mate sada wari. Sada arah Deleng Tonggo, sada arah Haraupa nina. E merusuh berngi nina. Masuk guru ni, jam 1 kenca ingetina aku nina. Ngadi terang aku lanai banci medem bana. Cakapina la. Reh ningku ena labo bibindu ndai. Adi manusia mate dua ngenca inganna, adi la ku surga ku neraka. Jadi reh ia nangko rupa. Enda lebe sinina, 2 Korinti pasal 11 ayat 14. Si enda labo ate mamang, sebab Iblis pe banci nalihken rupana, gelah teridah ia bali ras malekat terang. Iblis ndai reh, tapi katakenna ia, keluargata si enggo idilo Dibata. Nah. katakenna ia keluargata si enggo idilo Dibata, gelahna tek kita ia keluargata ndai la sitandai ia ibu. Jadi, enda si reh ku burnda nari, si enggo ertapina rante ndai, enggo temtemina bana alu batu, munuh bana atena. E maka pas kal reh Tuhan Yesus. Enggo mulai atena munuh bana, reh Tuhan Yesus. Kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus janah isembahna. Janah isembahna. Isembah si setanen ndai. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si meganjang." Enda me setan ndai ngerana arah si setanen ndai. Isembahna Yesus, alu sora megang nderkuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si meganjang." Tandaina kin Yesus? Uga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu. Adina bas Injil Lukas enda deka Markus, nina si setan ndai, e me setan ndai ngerana, "Isiksandu kin atendu aku aminna pe langa seh waktuna?" Iblis enda tehna bas sada wari isiksa Tuhan ia i surga rasa lalap, i neraka rasa lalap. Jadi perban itehna nasibna, ku neraka ia rasa lalap, e maka ibabaina ka manusia ndai ngelawan Dibata, gelah banci manusia ndai pe tarikna ku neraka. Aku pernah diundang BNN, Badan Narkotika, guna belajar tentang narkotika. Nina per BNN, sekalak si make narkoba, la pernah ia ngenca sekalak makesa nina. Jadi uga ning kami, pasti idilona temanna. Enggo pe tehna bahaya narkoba ndai. Gelah ula aku ngenca atena nina. Bagenda Iblis. Ban ia uga pe ku neraka. E maka babaina jelma ngikutken ia, gelah babana ku neraka. E maka tandaina nge ise Yesus, Anak Dibata, e me Dibata. Tehna kang Tuhan Yesus bagi niksa ia i neraka. Ikatakenna bagenda, ikataken setan ndai. Sebab enggo megati iperintahken Yesus man bana, man setan ndai, "Setan, laweslah i bas ia nari." Enggo rusur rasukna jelma, pelawes Yesus setan ndai bas kalak jelma nari, e maka lawes ka setan ndai. Daramina ka jelma si deban. Nah, e maka hati-hati kam, banci kam kari jumpaina kam. Jadi, kai maka izinken Tuhan lit denga setan doni enda? Sada, gelah tereteh ise si kerajangen setan ras ise si kerajangen Tuhan. Sebab si kerajangen Tuhan, lo banci rasuk setan. Aku la banci rasuk setan. E maka ku daerah Seribu Dolok, ku daerah Lubuk Pakam, ku Langkat, Deli Serdang, erberita Injil aku, enda me lalap kuinget. Yesus me bas aku, lo banci kai pe ban setan. E maka kalak si banci denga celuken, kerasuken, e langa bo si kerajangen Tuhan, e si kerajangen setan denga. E maka isungkun Yesus ia nina, isungkun Yesus setan ndai, "Ise gelarndu?" Lit kepe gelarna setan enda. Biring si kulayani ningku ndai, lebuhna kin nonon nina, bibi si Deleng Tongkeh nari, e gelar. Bibi si Silalahi nari. E makana, kueteh mbedakensa nina. Situhuna, setan ndai nge cerdik. Banna gelarna, ubah-ubahna rupana, gelah siakap kita banci ercakap ras kade-kadeta ndai, lang ersiang kita ercakap. E maka isungkun Yesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Banci kepe nterem, melala setan ngerasuk sekalak jelma. Ayat 10. Sioge ras-ras ayat 10, alu nina, sada dua ya. Alu meseksek ipindo setan-setan e man Yesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Setan ndai mindo ka nge ku Yesus. Ertoto ka nge ia gelah ula ipelawes Yesus ia i bas daerah e nari. I bas balbal ture-ture deleng e, lit me sada rarasen babi paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Jaman si nda babi enda pulah igembalaken, la ikarang, ipermakani babi enda. E maka i je lit sada rarasen babi, nungke-nungke ndarami nakanna, ndarami nakan je babi enda. Meseksek pemindon setan ndai. Kan meseksek pemindon setan ndai. Man Yesus nina, "Suruh kami ku bas babi ah, gelah iseluki kami ia." Jadi dua pemindon setan. Alu meseksek ipindo setan-setan man Yesus gelah ula ia ipelawes i daerah e nari, ena si pemena. Si peduaken, meseksek pemindon setan ndai man Yesus nina, "Suruh kami ku bas babi ah gelah iseluki kami ia. Adi pelawesndu kami bas jelma enda nari, ula kami pelawes bas daerah enda nari, tapi suruh gelah seluki kami babi-babi ah." Engkai maka la ia saja neluki babi ah ndai? Enda me ngatakenca kai pe la banci ban setan, adi la pediat Yesus, adi la izinkenNa. Penungkunen, engkai maka ipediat Tuhan Yesus setan-setan ndai neluki babi ndai? Nina ayat si petelu, "E maka ibere Yesus bagi si pindona, lawes setan-setan e, jenari iselukina babi-babi ndai. Babi si lebih kurang 2000 e, minter kiamen, janah megulang ndabuhen ku dano, mate gedap kerina i je." Piga nda babi ndai? Babi si lebih kurang 2000 e, minter kiamen janah megulang, ndabuhen ku dano, mate gedap kerina i je. Babi pe enggo nggeluh bunuh diri ban setan. Engkai maka pediat Tuhan Yesus? Enggo 2000 mate babi anak kuta ndai. Adi 1 juta sada, enggo melala senna. Tapi engkai maka pediat Tuhan Yesus? Kai jenda jenda tujun Tuhan Yesus? Enda mengajarisa kalak Gerasa enda. Ah, ndai labo teman. Labo teman sembah-sembahenndu ndai. Labo teman perkawal ndai. Labo teman. Kai labo teman? Labo teman rimo mungkur ndai. Aku mbarenda gelar rimo mungkur. Murah Cina reh nina nande jam setengah 6 pagi. Ndak, ndak, kai kini? Ma murah Cina ndak, buang sia. Buang kuban. Ntir ridi kuta Pinang. Gus-gusken kari. Empat kali, empat kali kena benterken ku pudi, buang sia. Iya. Kuta Pinang kang aku. Adi murah Cina ndai, la merga kari teku. Sanga si ndai kuinget rega Cina kira-kira 4000. Dung erpangir ndai, minter 3500. Tunggu, la kutip. Dungna lanai kutip. Tapi engkai maka Gelah sadar anak kuta Gerasa, ena nda labo teman. Adi la banci kesah ndube buatna, pasu-pasu ndai buatna. Kesah ndube nge atena, adi la banci kesehatenndu, adi la banci pasu-pasu ndai si bereken Dibata ndai. Adi enggo ndarat kami bas jelma enda nari, ertana enda lagi atena. E maka lit pernah kubegi, la pernah pulung sen ku rumah, keri lalap. Lit kin lalap ban Iblis ndai carana gelahna ula lit tading pasu-pasu Dibata bas ia. Engkai? La tehna. Rimo mungkur ndai, pelaris ndai, coles-coles ndai. E me si muatisa rejekina ndai. Jadi uga, bagenda. Enda bapa si seduki setan ndai. La kam sangsi ngenen matana. Oh. Enda merahkenca Yesus. Nusunkenca Tuhan Yesus bas perahu nda nari mis jumpaina. O Yesus, uga atendu aku ibahanndu? Ula kami pelawes daerah enda nari, suruh kami neluki babi-babi ah. Pedia Tuhan Yesus, keri babi kalak ndai bunuh diri. E maka banci nge babi biang kera seduki setan. Kiam permakan babi ndai janah iturikenna berita e ku kuta-kuta ras ku juma-juma. E maka berkat kalak ndai ngenehen si enggo jadi. Deba permakan babi ndai kiam ku kuta deba ku juma. Ermomo, enggo keri babi kami ndai munuh bana. E maka enggo reh jelma berkat kalak ngenehen si enggo jadi, idahina Yesus, janah idahna kundul kalak si gelgel setan e, ia enggo ruis, janah enggo jore ukurna. Kepeken si setan enda gelgel lanai ruis, genduari ia enggo ruis. Mbiar kalak enda, ganggu setan kalak enda. Minter ka ero. Jadi, enggo ruis si setan enda janah enggo jore ukurna. Engkai maka itulisken Pustaka enggo jore ukurna? Kalak si ndeher ras setan enda me la pernah jore ukurna. Adi udan, udan lalap. Adi las, las nari ukurna. Adi la mati, adi uga mati, ini uga datang itu. Jadi engkai ban setan ndai? Bapandu si Iblis nge, janah tuhu-tuhu kam anakna. Sura-sura si Iblis e nge ikutkenndu, nai nari Iblis e memunuh, munuh kin atena. Uga banna menuh? geluh jelma, adi la banci rasukna, igodana, iajukna erban dosa, gelah enggo kita erdosa, rawai Dibata kita. La pernah kapitina si benar, sebab la lit si benar i bas ia. Adi erbual ia biakna nge, sebab ia perbual dingen bapa kerina kalak si perbual. Ya. Adi enda kai? Enda kerna kalak mate ndai. Sebab kalak si nggeluh denga meteh maka kematen nima ia, tapi kalak si enggo mate kai pe lanai itehna. Kalak mate lanai dat upah, ia enggo ilupaken tuhu-tuhu. Kekelengenna, pernembeh atena, pusuhna si mecimberu, kerina mate radu ras ia. Sioge enda ras-ras ia, ndigan pe nina, sada dua ya. Ndigan pe lanai ia ikut i bas kerina kejadin i doni enda. Adi si enggo mate lanai ikut bas kejadin doni enda, e maka labo mungkin tendi si mate reh ngampati kita, reh ganggu kita, e enggo pasti setan. E uga ban maka pulah kita bas pendahin setan nari? Sioge ras-ras, Anak Dibata nina, sada dua ya. Anak Dibata reh ku doni enda, e me guna ngkernepken pendahin Iblis. Nderbih, Yesus Kristus enggo reh ku doni enda, e me guna nelamatken kalak perdosa. Berngi enda, Anak Dibata Tuhan Yesus enda reh ku doni enda guna ngkernepken pendahin Iblis. Pendahin Iblis si kernepkenna, lo si Iblisen, labo si setanen. Iblis, pendahin Iblis enda kernepkenna. Uga banna ngkernepkenca? E me arah kematenna i kayu persilang, sebabna pendahin Iblis si ngerina ibabana manusia erdosa. Manusia erdosa, upah dosa neraka. Bagenda cara Iblis maba manusia ku neraka. Iajukna manusia enda erdosa, gelah enggo ia erdosa, upah dosana neraka ate Iblis. Enda si bertobat, enda si lanai nggit itibu-tibu Iblis, enda enggo tutungina barang-barangna. Enda kalak perpulungen Epesus, enggo ia erkiniteken, ialokenna Tuhan Yesus, tutungina barang-barangna. Adi langa sialoken Tuhan Yesus, tutungi pe barang-barangna, la kari ertina. Tapi adi enggo sialoken, enggo cocok tutungi barang-barangna ndai. Adi enggo tutungi barang-barang, enggo sialoken Tuhan Yesus, enda nina bas surat Epesus pasal 2, ipekundulna kita ras Kristus. Ertina enggo Tuhan Yesus temanta. Adi enggo Tuhan Yesus enda teman, lit gia Iblis kanan kiri, malona banci kita gangguna. Nah, enda Dibata Tuhan Yesus Kristus. Dibata Bapa ersada ras Tuhan Yesus. Enda manusia. Nah, Iblis enda ras malaikat-malaikatna, lit antara Dibata ras manusia. Gegehen ia asa kita manusia. Tapi Dibata labo terimbangisa, labo terlawansa. Enda roh-roh si lit bas awang-awang, nina Paulus man perpulungen Epesus. Jadi adi ganjangen ia banci kita tegu-teguna, banci kita igangguna. Bagenda kita ban Iblis ndai. Enda Iblis ndai. Empet erdahin e lo man beginken kata Dibata, gelah dat buah. Empet. Ndigan kak ndudat. Kuda ne, ndigan nge kak ndudat. Empetna kiamna ngayakisa. Kiam ka siayakina enda, enda dalam kuda kembang. Oh, telu langkah nari me enda. Bagenda manipis kita. Karena janji manis pake penglaris, pake soles-soles, tak kai deba. Benih kita. E makana la lit si banci kekal ras nipis enda. Ia perbinaga. Reh nina guruku, sekai kin untung perbinaga si mbelinna nina. Aku la kueteh, kusungkun temanku, sekai kin untung perbinaga si mbelinna nina. Biasanya itu paling tinggi 30%. 30% nina ka temanku enda. Salah nina guru kami enda. Adi nina nipis untungna lo persen-persen nina. Kai ning kami. Kesah ndai untung nipis nina, kesah ndai mungkin buat nina. E makana banci pepalemna lit sakitta. Aku lit nge pengalamenku. Inem lau si malem-malem, ngadi demam. Tapi melungen ku aku. Banci nge tambarina kula tenda ntisik, tapi pertendinta ndai harus Dibata. Banci nge mberena kita pasu-pasu, tapi pagi pindona tergalang. Mberena kam indung manuk, pindona indung kerbo, nggit kam. Bagenda manipis. Uga banci pulah enda ninta. Bagenda man Tuhan Yesus mulahi kita. Cara Tuhan Yesus pesirang kita ras Iblis sada. Enda me si ikataken Tuhan i Taman Eden, kesusuren diberu mperperken takal nipe, e me Iblis. Tanah. Nipe ngkarak tukul-tukul kesusuren diberu. Uga man Tuhan Yesus mperperken Iblis ndai, pendahin Iblis ndai. E me pesirangna kita ras Iblis alu cara ipersanna dosanta. E maka nina Tuhan, "Kuperimbangken ko ras kesusuren diberu enda." Kesusuren diberu enda mperperken takalmu Iblis. Bage pe kesusurenna ras kesusurenmu. Jadi uga maka banci kita sirang ras Iblis, Tuhan Yesus pesirangsa. Makana enggo kita erteman ras Iblis, kai erbanca? Sikutken katana erdosa kita, enggo kita teman Iblis. Uga pesirangsa? Persan Tuhan Yesus dosanta. Ia i datas kayu persilang mersan dosa-dosanta ndai. Sebab dosanta ndai nirangken kita ras Dibata. Ban sirang kita ras Dibata, e maka banci kita gasi-gasi Iblis. Gundari si perlu kita teman ras Dibata, tapi enggo lit si erbanca kita la banci erteman ras Dibata dosanta. Gelah banci kita mulihken erteman ras Dibata, harus lit pengalemi dosa. I datas kayu persilang me nina Tuhan Yesus, "Aminna pe Kristus la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadanta ras Kristus, persadanta ras Kristus, kita irembakken mulihken ras Dibata." Alemi dosanta maka enggo ka banci kita teman ras Dibata, e maka lanai kita igas-gas Iblis. Cara Tuhan Yesus ngalemi dosanta, e me Ia nanggung dosanta. E maka nina, "O Bapa, alemi min kalak enda, sebab la iangkana kai si ibahanna enda." La siangka si pindo ndube tambar man si meteh wari, e me erbanca kita enggo jadi sikerajangen Iblis. La siangka si pindo ninta ndube si mehuli. La siangka si jahat nge iberekenna. Sebab kai? Ia perbual, penipu. Tangtangna mbarenda aku ku Jakarta, lit daerah Uki nina. Naik bus aku ku je, nandangi seh daerah enda, "Awas, tukang copet, tukang copet," nina kenekna. "Eh, maka tukang copet," nina, "rapi-rapi nge jenda kuidah," gitu. Ntisik nari enggo lit serko sekalak pernanden, "Aku sudah dicopet, sudah dicopet nih." "Yang mana orangnya?" nina kan temanna. "Yang duduk di sini tadi," nina. Kuidah ndai si kundul jenda rapi sebakna, pake jas, pake dasi. Ih, banci kang kepe bagenda tukang copet. Lit pernah idahndu tukang copet? Banna merekna bas tenten e, tulisna bas kartona, "Hati-hati, aku tukang copet." Lit kang. Lit kang bage tukang copet? Ah, pala mutu ia me. Tukang copet, kalau nggak mutu mau, kebaci tukang copet. Lah, banna bage sikap banna bage. Lembut ia ngerana. Terpedem kita, lanai ia je, medak kita, dompetta pe lanai je. Engkai maka la tehna je kucepeken piso si leda. Ibanna cek bagi. Merigat seluartana, wah, ini suri. Bagenda Iblis. La sieteh ia Iblis ban si mehuli katakenna. Enda kuninjam dia. Sanga Covid, lit sekalak pernanden. Masuk teleponna ku handphone, la kutandai nomorna. Saja kuangkat, mejuah-juah, ise enda nih? Aku turang nih, ise kin kam nih? Aku tading jalan je. Enda kap bibita kurang sehat nih. Maka bibi nindu nih, si metuaku. Ia beru Tarigan, kam Tarigan, maka bibita ningku. Uga kin kurang sehatna bibi e turang ningku. Put kel ia man nih. Enggo kai kin sakitna diput man ningku. Ih, kami de kam sangana enda mengungsi. Kepeken kasus Gunung Sinabung. Da kam mesera, kami nukur beras deni. Enggo si kai kami nakanna ni. Ih, kami di turang ni. Tanger telu tungga da kam. La bias. La kutek. E pe ban telu tungga setanger ni. E makana dungna ku je me kami telu kalak. Aku Tiga Panah nari sisada, lit dua rumah Kabanjahe nari. Ku je kami ku rumah ndai, kuidah lit je sada si enggo agak berumur, enda nge bibi ndai, e, tulis. Mejuah-juah bi. Kam me beru Tarigan ni, ue aku ni. Permen duaku. Kita maka bage nindu ni. Aku Tarigan, aku berberita si meriah. Oh, ue. Kai kin nda ni? Kam put man nina kuidah ningku. Oh, ini. Lit aku kuceritaken man bandu ningku. Kai, kai nindu ningku. Lanai terang satu mungkin. Lit aku kuceritaken man bandu ningku. Kai kin e nina? Tuhan Jesus ningku. Nina aku, "Masih mehuli nge?" Nina. "Si mehuli lah adi permen aku malo banci kubeneken kam," ningku. Nggit aku ya, nina. Kuceritaken me mujizat-mujizat Tuhan Yesus. Berena man dua ikan lima roti, besur 5.000 kalak. Erdalan ia i datas laut, pengadina gelumbang ras angin meter, pegeluhna kalak mate. Sanga kuceritaken ngasup ia pegeluh kalak mate ndai, sengget ia, "Ih, hebat nari nge Yesus ndai." Hebatlah ni. Maka bage nindu, ningku. La ka pernah lit kubegi lit kalak ngasup pegeluh kalak mate, nina. Oh, enda Yesus, Tuhan, ningku. Dungna kuceritaken uga ia salibken kayu persilang, Tuhan Yesus ndai. Kuceritaken Yesus ndai Tuhan. tapi jadi manusia gelah banci ia salibken, banci ia nanggung dosanta, mate, ikuburken, wari peteluken geluh mulihi. Kira-kira 1 jam aku cerita. Bagenda ningku man bimbinda. Memang enggo ndai begindu cerita Tuhan Yesus. Meriah kap ndai. Mang enggo ndai begindu. Mang enggo ndai begindu madi ningku. Tandu kai jabakna. Bala la lit kubegi. Bage kap ndu jabakna. Enggo 1 jam aku cerita Tuhan Yesus. Bagi kam lah, ma enggo lewat setengah jam aku cerita. Enggo lit begindu cerita Tuhan Yesus bini. Jabakndu, ah, la lit kubegi ningku. Gua me kap ndu ya. La lit begindu nindu, enggo 1 jam aku cerita ningku. Spontan aku bage. Pernah kam ganggu setan ningku? Pernah ningku. Uga kam man setan ningku. Ih, suki cuma aku kusikina aku. Nderisken bangku, aku pe jenari nderisken bangku. Nina bangku nina. Uga nindu jabapsa ningku. Ia pulang aku biar mate, ningku, ke rumah ka aku ningku. Pagi dah kam. Lanai nderisken bang nina bandu bi ningku. Jadi uga nina pagi bangku nina. Cekakna kam je ningku. Ih, mate kap kari aku ini. Ue lah ningku. Nggit kam cekak setan ningku. E lang ningku. Adi lalokendu Tuhan Jesus, cekakna nari kam ningku. Ya, adi bage, kualoken Tuhan Jesus ndai, kuaken kuban nina. E maka kuajari ia ngaloken Tuhan Yesus. Mulih kami si telu kalak ndai, kira-kira telu empat wari nari reh ka telepon. Reh telepon. Nelepon ka turang kami nda permen enda. Mejuah-juah turangnya. Mejuah-juah turang. Uga enggo beritana bibita nda ningku. Bujur turangnya, puji Tuhan. Enggo normal perpanna nina. Mengko dakndu enggo normal perpanna. Lanai telu. Kira-kira 3 ku 4 tahun kemudian, cerita aku enda kede kopi man temanku. Si sada meja kami enda kuceritaken enda tangkapna kap butanku. Bujur umpama nina, nande kap si ceritaken gue nina. Sentabi umpama ningku. Uga kin beritana diriku ndai ningku. Nasehat ningku, la kataken kami man bandu umpama, enggo rebeni do Dibata. Dungna ceritakenna, situhuna kami Muslim nge. Ban ku japa pe tambari nande, apai lit tandai kena pandita, ku je saja baba ningku kin man seteruhenku, seteruhenku ndanca Kristen, ndeharana masih neleponi kami saja. Ujung payo cerita ndai, ndai nari kubuktiken, nande si turuten bena. Reh ningku jawab setehndu, enggo ku surga bibi ndai. Kam ukuruken pal Tuhan Yesus ngenca dalan ningku. Adi Islam pe kam, sada nca Juru Selamat. E makana, bukandu kari YouTube-ta ningku. E mis catatna YouTube-ta ndai, kam pe kari banci nindu Yayasan Trak Injil. E mama ndai, enggo kuban SKP-na, Yayasan Trak Injil. Jadi, kai si banci begindu berngi enda? Sada. Si la bas Tuhan Yesus nari kuasana, e bas musuh nari rehna, bas Iblis nari. Uga maka banci kita pulah bas Iblis nari, e alu reh ku Tuhan Yesus si enggo pakuken i kayu persilang ndai. Ia enggo kuburken, Ia enggo nggeluh mulihi. Atena ringan bas pusuhndu, nina, "Aku tedis lebe-lebe pintun janah kutuktuk. Adi lit kalak si megi sorangku, jenari italangina pintun, bengket me aku ku bas rumahna, jenari man aku ras ia, janah man ia ras aku." Tutukna pusuhndu. Adina atendu pulah bas kuasa si gelap nari, tadingken dosandu, tadingken kuasa si gelap, aloken Tuhan Yesus ndai. Berngi enda, lit denga waktuta sitonton lebe film Tuhan Yesus gelah idahndu, la ndekah, kira-kira 15 menit. Ma langa kam munduk sehari? Oh, sitonton lebe. Siapa i bas si telu e jadi teman kalak si irampok e? Asa Johanes Mperidiken e reh i bas Dibata nari ntah manusia nari? Kuga me ninta? Adi ninta bas Dibata nari, tentu nina, "Kai maka kam la tek?" Adi ninta i bas manusia nari, ibenteri kalak kita alu batu e. Enda si ndarami salah Tuhan Yesus. Uga ban gelah banci Yesus ipakuken atena. Aku pe labo kukataken bandu alu kuasa kai kubahan enda kerina. Lit sekalak si nuani anggur i bas kebunna. Perban dekah atena i negeri si ndauh, isewakenna me kebun e. Kenca seh paksa peranin isuruhna juak-juakna, mindo sikerajangenna man sindewa e. Tapi ipekpeki sindewa e juak-juak ndai, janah isuruhna mulih alu la maba kai pe. E maka isuruhna ka si deban. Juak-juak e pe ipekpekina ka nge, igombangi, isuruhna mulih alu la maba kai pe. Suruhna ka juak-juakna si peteluken, tapi ia pe ipekpeki seh luka, janah iampangken ku darat kebun e. Rukur tuan kebun anggur, "Kai nge harus kuban? Kusuruh me anakku si kukelengi enda. Tentu mehage ia kari." E me Tuhan Yesus, anak si Kenca idah sindewa kebun anak e, nina sapih ia, "Enda si mada kebun, sibunuhlah ia gelah man banta kebun enda." Turiken umputenna. Iambengkenna anak e ku darat kebun, jenari ibunuhna. Enda Tuhan Yesus i darat kota Jerusalem tuan kebun sindewa e. Reh ia ibunuhna sindewa e, kebun e isewakenna ka ku kalak si deban. Kai ertina kata Dibata enda? Batu si iambengken tukang enggo jadi batu palas. Ise si ndabuh ku batu e getem me. Ise si idabuhi batu e, meripuk me ia. Batu e me Tuhan Yesus. Guru, ieteh kami nge si nikatakenndu ras si iajarkenndu e tuhu. La erpilihen temanndu ngerana, janah iajarkenndu kai si ngena ate Dibata ibahan. Maka ngadi, si baba ia ku pengadilen agama. Enda Tuhan Yesus enggo isiksa. Pengadilen agama ngenaken ersidang guna meriksa Yesus. Kataken man kami, Kam kin Mesias? Adi kukataken pe, labo kam tek man bangku. Kusungkun pe kam labo ka ijabapndu kari. Mulai genduari nari Anak Manusia kundul arah kemuhen Dibata si Mada Kuasa. Adi bage, kam Anak Dibata? Bagi katandu e me. Yesus ngaku Anak Dibata.